Үтүө күнүнэн бүгүн саха тылыгар үөрэтэр тиэмэбит эбиискэ көмө саҥа чааһа. Бэйэтэ анал ыйытыга хоруйдаабат, туспа этии чилиэнэ буолбат, сүнньүнэн уларыйбат тыл көмө саҥа чааһа диэн ааттанар. Түөрт көмө саҥа чааһа баар: эбиискэ, сыһыан тыл, дьөһүөл уонна ситим тыл. Эбиискэни көмө саҥа чааһын быһыытынан ылан көрүөххэйиҥ. Тылга сыстан саҥарар саҥа эбэтэр сыанабыл, онтон кэпсиирэҕэ эбиллэн, сыһыан дэгэт суолтатын биэрэр уларыйбат тыл эбиискэ диэн ааттанар. Саха тылыгар төрүт эбиискэ элбэх. Холобур, аҕай, үчүгэй аҕай, аах, аҕам аах, баҕайы, маннык гынар баҕайы, үһү, кэлэр үһү, эбит, турар эбит. Атын саҥа чааһа эбиискэ суолтатыгар эмиэ туттуллуон сөп. Холобур, аат төрүттээх эбиискэлэр. Обургу, кини обургу, эрэйдээх, эбэм эрэйдээх. Туохтуур төрүттээх эбиискэлэргэ холобур, баҕарар, ким баҕарар, сытыйан, хаһытыы сытыйан. Эбиискэ туспа ыйытыыга хоруйдаабат, сыстар тылын кытта этиигэ биир чилиэн буолар. Көмө саҥа чааһын быһыытынан бэйэтэ уларыйбат, ол гынан баран этиигэ элбэх ахсаан, түһүк сыһыарыытын ылыан сөп. Холобур, оҕом сыыһа кэлээхтээтэ. Ким кэлээхтээтэ? Оҕом сыыһа. Сыыһа диэн эбиискэ буолар. Оҕом диэн тылы кытта сыста туран, төрүт түһүккэ эппиэттиир уонна этиигэ оҕом диэн тылы кытта тэҥҥэ туһаан буолар. Оҕом сыыһыгар үүт иһэрдиэм, кимиэхэ үүт иһэрдиэм, оҕом сыыһыгар. Сыһыарыы түһүк, оҕом диэн тылга сыстан, сыыһа диэн эбискэбит сыһыарыы түһүк сыһыарыытын ылынан этиигэ толоруу буолар. Оҕом сыыһыттан харыстыам дуо? Кимтэн харыстыам дуо? Оҕом сыыһыттан. Таһаарыы түһүк сыһыарыытын ылан эмиэ толоруу буолар. Мин бүгүн барар үһүбүн, онтон эн сарсын барар үһүгүн. Үһү диэн эбиискэбит, барар диэн туохтуурга сыстан, бастакы сирэй уонна иккис сирэй сыһыарыытын ылан холбуу кэпсиирэ буолар.